Ragané. Pacuk-pacukan iraga bakal nyambung. Jeg ada diajak itu, jeg malénan itu. Kénkén. Iya, beli aku. Né saja mabalih. Bener tiang ngidih hétek né beli. Kénkén bener swadarma batis dini di jagat sing sarta. Ulian laksana. Om Swastiastu, Bapak Kabid. Om Swastiastu, Jero Désa. Om Swastiastu, Bapak Kadis. Om Swastiastu, Bapak Pongol. Nasib apa banding kan ngencane Pak Ketua. Oh, penabuh ini luar biasa. Wih, mencampur ini mau jemput rambanan saja. Ini semalu-semalu, nah, cenik-cenikan. Ada yang kasih duri kan sing misi gigi ya. Kanggian Pak Kabid niki semeton titiang niki bersatu sing gluluk, sing gluluk supaya tako badan. Ngidang pameli batako. Pamalakan iki di jagat Tasik Kencana. Ngiringan Dwagung Putra. Raden Bagus Weneng Pati. Koné ada. Né ngelah nyama besik badan kempes. Wéh, suara becik. Pangado jak ayah ini. Boy, hidup, boy, hidup, nih. Ci, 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 buat ci. Nah, gitu. Iya, beda ngengke mau karena iraga ngayah ini Tasik Kencana. Tasik Kencana. Ngiringan Dwagung Putra. Dwagung Putra. Dwagung Putra. Weneng Pati. Ah, Weneng Pati. Raden Bagus Weneng Pati. Benar-benar, benar. Dia nuli Raden kok sing ngarepé. Tetep Weneng kok. Weneng. Di menang apa ke Weneng? Tetep Weneng. Nah, jadi bapak sing ngalah tengai situ. Nah, kabéh dia mau pedang ke tengai orang. Orang tuh. Lah, tangkilin ngomong putra. Jalan, jalan, Bu. Ah, cai matur, cai sing main. Nah, cai matur. Mamitang nugraha titiang Ratu Dwagung Putra. Ah, cai matur. Oh, bener, cai matur. Oh, maco ada. Nah, cai matur. Nah, tinggal cai. Pinaka mamitang nugraha titiang Ratu Dwagung. Titiang Kempung sareng Kempes sampun nyantos sembrang kamu seperti itu. Oh. Terus, terus, terus. Dong apa cai gegaé kali jani nangkilin gelah. Gelah nu pules né, Mbok. Bangun, bangun, tuh, bangun. Gawat, gawat nih, gawat. Gelah mesti ngelah semangat hidup. Ada. Info tongos magantung, Bu. Ini dong magantung. Nah, nah, né jani gelah lakar ngomong keluh kesah gelah ngajak cai tekén jak dadua. Apa sih keluh kesah gelah? Nah, silakan lurus. Nah, jatuh sani gelah benar, Bu. Nah. Lurus, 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 nah, lurus. Oh, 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 oh. Ya, boleh jadi mana? Nah. Gedeg. Tapi orang udah. Cai sing ningeh info né. Baik. Mara busan lah nepuk Paman Agung. Orahin gelah. Né jani belin gelah koné kal nganten. Ajin gelah liang ajak ibun gelah. Nganten bagus, oh, kunci kan. Oh. Kan kalau Oh. Gelah uling bidan kok nganten sing aliang-aliang kunan kan ajin gelah karo ibun gelah. Ajin kalau mau tokor. Oh. Jangan sih ya, kan. Ngelap anak aku besik-besik aliang kunan. Bah, salah. Ajin kalau mau tokor benar. Ya jelas salah tuh kan. Gelah kita. Ya mau dua yang kok benar. Cepukan kok. Ah, Rabia. Tuh, semua nih gelah kita. Cek iya, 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 iya. Ilon, ilon. Kita kecil usah gelah itu. Mirip bang ajin gelah, kena ibu gelah sing sayang dengan gelah. Nah, ini jadi sing kéné, sing kéto, sing kéto. Eh? Abang sing mati bunuh diri kan gelah. Ada mati bunuh diri. Oh. Oke, kan begitu. Nah, jadi gelah dan gedé. Gelah sing kal mulih-mulih. Yén kéto, aduh, ngambul aja nih. Ngambul, yén sing ngaliang kurnan, gelah, gelah sing lakar mulih. Eh, kalau saja tuh. Harus ada di jalan. Harus jalan, ngambul, Pak. Ngambul, Bu. Pes. Lah, lewat gedang sini, dong. Oke. Ya, jadi sekunder mau gedé. Lah, kalau barang-barang dipulik, sekancan mas mimpi sampul aja. Hah, ya, kabur, kabur. Yang kene dia mantu aja. Demen, dokan di tawang, dokan di tawang, dikene ngaji cak ibu. Dokan di tawang, sing dari tawang. Yang mapan gedé kene, oh, yang kembali. Tinggal, oh, itu. Angin udah kembali. Angin. Pes. Saya nggak tugasnya, Pes. Sing itu. Nih, jadi cek sekancan mas, pipis, cek lahang maling. Nah, kalau ulah mau gedé. Yang mah biasanya. Ayam puluh, Pak. Kéné, Bu. Tapi di subané manpis gitu. Hah? Dan di jalan apa ngibur. Ada tajen, metajen. Metajen, metajen. Metajen. Ada nak minum, minum. Minum. Cek lahang pipis tuh. Wah, apa ngibur? Ya, cing ngibur lah apa sih? Oke, ya. Sing tawang aja, cing. Aman. Oh, oh, koper sih, Mak, koper. Oh, nah. Nah, yén kéné, yakin nanti gelah sakit sih gitu. Amun mulih mau bakal pipis. Eh, yang, yang besar kan? Iya, hiburan aku kan tepuk. Ya, anak video kan hiburan cetak. Cetak. Ya, jadi gelah pasti ngobrol-ngobrol di stres, Bu. Eh, betul. Oh, jadi jalan ngehibur-hiburan, aku aja tepuk. Betul, betul, betul. Jalan, Bu. Terus, terus, terus. I love you, penonton. Guru melatih hingga piranti upaya. Aku cantik, tapi sayang, belum ada yang punya. Babi guling ada di sumur, sate kambing ada di sanggar. Jalan kaki, penonton. Déwa Ratu Agung, adi ramé gati, tumbén kelar dengan dalang kita kéné. Kadén sing kéné luung asang kenang kéné anak ramé. Nepukin panjak kelah jana kejang. Ané jani, gelah suba madan menék bajang, bajang gelah, panjak jeglek pisan, kéwala, kedengian gelah, ngalang jani, nglingkir nak tan pada tengah gelah. Pokokné liur panjang, sing ada masih anak jang ngiringang gelah, dadi panyeroan. Yéh, nak kénkén né, teka né teka ajak terjakin, dong dija kejang paton mata, sing teka ada jelema dini. Lugra-lugra titiang Ratu Déwagung. Ampurayang sikian titiang. Sangkaning kagéson pamargin titiang. Ten cingak raris palungguh Cokor Déwa nika ring margi. Kacegak titiang raris palungguh Cokor Déwa. Ampurayang titiang, Déwagung. Duh, nyén né, jeg ijo-ijo kawan Ratu Déwagung. Kenal pusing, lén bos teguh kéné. Nyak terus lénang koné. Oh, dados palungguh Cokor Déwa mawacana sakadi asapunika. Ten éling palungguh Cokor Déwa. Titiang I Déwa Murka, titiang sané dumun ngemban anggan palungguh Cokor Déwa. Yéh. Paman Agung, né. Adi gelah sing kena bani éngkén Paman. Masa ten kena? Semakin lama, bodin Paman semakin gedénan, semakin kodrén, Paman. Pasti Paman lemah ngadén MBG, Paman, ah. MBG napi, Ratu Déwagung? Sing nawang Paman MBG? Ten né. Penonton, uning MBG. MBG to makanan babi guling. Ah, Ratu Agung, yén babi guling, saé titiang niku. Wéh, ati akal tiang mokoh kéné, Ratu Agung. Paman. Napi, Ratu Agung? Paman kan nawang. Gelah kanti jani kondén masih ngelagelang, Paman. Napi? Amun niki sampun duur. Pang pitu nganti bendésa, Palungguh Cokor Déwa durung madué jagot. Kondén, Paman. Agung. Duaning Palungguh Cokor Déwa nén durung polih tetakon utawi durung madué gegelang. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumulia. Titiang makéh, titiang makéh madué channel irika. Eh, saja to, Paman. Yakti ngudiang titiang duyung sareng Palungguh Cokor Déwa. Nah, lamun kéto, aliang gelah namané bagus, Paman. Dong. Élah, élah, mun Paman ngalihang, ngrerehang Palungguh Cokor Déwa anak lanang. Anguda Déwa ngalih, ngrereh. Dua, telu, 16, 50. Sida nyami agung ngrerehang, sampunang sumaning saya. Nah, lamun kéto, aliang gelah namané bagus, Paman. Pokoknya pang jani, Paman. Mangkin. Jani. Yén mangkin, tur masih dayang. Yén bénjang, yén kuat, masih dayang, cicak. Yén mangkin, tur. Oh, sing ngidang, Paman, melihat gelah jani, kéto, Paman? Tur. Yén mangkin, ampurayang. Icén nunas titiang matetimbang sareng ipun Palungguh Cokor Déwa, lan nyidayang titiang yén pramangkin Palungguh Cokor Déwa ngrereh anak lanang. Eh, Paman Tejo Murka. Kang kabinawa jeneng Paman. Makejang anak takon kening Paman. Kumis Paman jempé, jenggot Paman lampih, bok Paman gondrong, matan Paman eling, waluya kadi singa nyarap. Duh, malu ngoné penagih gelah tekén Paman. Sing masih Paman sida bagi sini. Aéng seseletan Paman. Ngereger kegedekan Paman. Ah, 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 banget, banget. Dadi ban Paman, Paman. Nuhun, sampunang Palungguh Cokor Déwa ngrunguhang wacana sakadi asapunika, punapi ananten titiang, tangan titiang kalih. Cokor 8, 16, 50, 100, sida titiang. Pokoknya pang jani, Paman. Aliang gelah nak mani bagus, lamun sing kéto, kumaha jani Paman nyebut gelah? Oh. Oh. Alon-alon. Béh, saja ngiringang anak sing sintingan, anak buduh-buduhan. Cening Ayu Déwa, dumugi Déwa gegésan olih ibu. Nah, ada apa dini? Sada semeng-semeng I Déwa Sugeng. Ibu Agung, busan tiang anuan ajak I Paman Agung, Ibu. Cening Ayu Déwa, saja Paman Agung bani nganuang cening? Saja, Ibu. Mani Déwa kéngkénané? Busan tiang rejang ajak I Paman Agung, Ibu. Kadi bedél ban tiang. Paman Déja Murka. Saja carané orahang pianak gelah, Paman? Cening Ayu Déwa, Paman Déja Murka, tusing ja nglampang rejang-rejang cening. Da ja cening kéto, Paman Déja Murka, ané ngempuang cening uling cening. Tusing dadi cening kéto, Ning. Kénten, Ibu Agung? Beneh saja, Ning. Cening Ayu Déwa, Ibu sujatin suba nawang, I Déwa ngeling, tusing ulian rejang olih ia I Paman Patih. Sakéwala, I Déwa nyaratang anak lanang, sing beneh kéto, Ning? Ibu. Kéné saja ngelah panak bajang, kondén lamun apa kelih suba pinal. Beneh saja, Paman. Cening Ayu Déwa, adi titiang Ibu Agung. Né jani mo I Déwa kema ka plesiran, tetas kancana. Sira nyén nawang, ditu ada anak muani bagus, ané manut ring keneh I Déwa, Ning. Ibu Agung, Ibu nunas tiang ka plesiran, kéwala Ibu sing ngeling tiang. Cén pis Ibu, nyén nawang ada dagang, pang ten paling tiang, Ibu. Ring suba kéné pianak gelah, Paman, bedik-bedik pipis, bedik-bedik pipis, anggon gelah liu gelah pipis, Paman. Cening Ayu Déwa. Né jani kuda I Déwa nagih bekel tekén Ibu? Pang liu, Ibu. Nah, cening, né jani mo jumah kuntilan Ibu, ditu jumah liu kéné. Yén sing gelah nyén pipis to, da nyén I Déwa mulih, Ning. Oké to, Ibu. Nah, lan kéné, mari Ibu sayang. Paman. Ingetang ya Paman tekén janin Paman. Aliang gelah nak mani bagus. sané riin Palungguh Cokor I Déwa ngutus titiang mrika ka jagat Pasih Kencana. Sumandané prasida titiang upila ring jagat Pasih Kencana. Kadi rasa nénten prasida ampurayang titiang. Napi mawinan sakadi asapunika? Tan prasida wantun titiang njatuh karman wantah pati. Sané jaga nglinggihin singasana irika ring Pasih Kencana. Duh makada sangkaning laksanan anom ané setata delik sahané ketindak titiang. Prasida, prasida tawangin olih anom. Kénkén, Paman. Suba mondok lah pesan tekén Paman. Saja Paman sing taén nyingkehang munyin gelah. Kénkén men gelah nyayangan Paman. Apa daging Paman sada gelah nyidang sini. Yén jani bersih pemudén gelah, Paman tusing sida misi, Paman. Aduh, sampunang Palungguh Cokor I Déwa duka. Mawit sangkaning katingakin katindak titiang, winaya silih sané nglarang titiang. Wénten, wénten makadi anom nika sané setata ngicénin makadi katindak titiang. Nika dangunan titiang méweh, Ratu Déwagung tiang, ampurayang titiang, Ratu Déwagung tiang. Paman Tejo Murka, yén suba tawang ada anom, matiang suba Paman, kénkén jejaran, apa sida gelah memenangan Paman? Agung, mangkin dumun mangkin. Mapikayun sakadi asapunika. Gagal rencana A, rencana B mangkin mangkin. Paman, men kénkén rencana B Paman, Paman? Agung, Palungguh Cokor I Déwa penebib pianak sané sampun wau. Nika anggén jalaran mangkin. Mrika nunas saja maguru sastra indik kauripan ring dunia. Irika ring Tasik Kencana. Ri sampun I Wayan Anak wénten irika ring Tasik Kencana. Yo, i Paman lakar mlekatang yo i Ratu Déwi. Paman, yén sing Paman ngraos buka kéto, sinah sing kakeneh ban gelah, Paman. Oh, sira sané katahin titiang, Déwa Agung sané katahin titiang, élah titiang ngamargiang titah Palungguh Cokor I Déwa, élah Ratu Déwa Agung. Paman, yén suba kéto nyén raos Paman kapining gelah, jani lautang Paman, gelah lakar nantiang di puriang Paman. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa kapuriang. Yan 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 Paman jalan Paman. Durus-durus Palungguh. Mas Iku Tunggal. Mas Iku Tunggal bicara. Bapak Ibu ulun sampun polih nugrahan kalawan Hyang Birayu Hyang Brahma Pajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lenda ledi buyar wasisa muang nyai sing ganti. Mai, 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 mai. Jani mémé di ulun kapining sisian mémé yang kerja. Bang prasida. Bang prasida cening ngawatu mémé mai. Itu di Jakarta. Ida sing kuat tu, Mémé.